Арктика сайдыыта сүрүн хонтуруолга. Бүгүн муниципалитеттар сэбиэттэрин мунньаҕа ыытылынна. Бэбиэскэҕэ биир бастакынан Арктика түөлбэтин сайдыытын программатын тула боппуруос көрүлүннэ. Сиһилии Александра Хлопкова кэпсиир. Арктика уонна хотугу оройуоннар сайдыыларын программата икки хайысханан ыытыллыа. 2017 сылга диэри үлэ хаамыытын былаана чопчуланыа. Онтон 2016 сылтан чопчу сайдыыга тиэрдиэхтээх балысхан үлэ саҕаланыа. Бу күҥҥэ программа министерстволарга чопчуланар. Оттон бии этиилэрбит киирэн тураллар, тутуу өттө буоллун, атын хайысхалар буоллун. Онтон бу ааспыт кэккэ сылларга Арктика улуустара хайдыы өттүгэр кыра хаалыылаах буоллахтарына, 20 сылга дылы бу правительство программата олоххо киирэн киирэн бу Арктика улуустара бу ускоренное развитие диэн программа олоххо киирэн төбии айымнары уһулу түргэтэтиэхтээх буолла. Арктика сайдыытын программатыгар барыта 13 хоту улуус киирдэ. Бүгүҥҥү мунньахха Томпо уонна Кэбээйи улууһун баһылыктара Тополинайга, Сэбээн Күөлгэ уонна Үчүгэйгэ олохтоох аҕыйах ахсааннаах омуктар сирдэрэ-уоттара киирбэтэҕин ыйдылар. Дьиҥэ, манна былыр-былыргыттан нэһилиэнньэ төрөөбүт тылын сүтэрбэккэ, таба иитиитинэн, бултааһынан утуйан дьарыктанар. Нэһилиэк президент поручениетын таһынан киирбэтэҕин улахан хомолтолоох буолар. Тоҕо биһи манна сүүбэт олунньу сүүбэх мунньахтыырбытыгар кэннин президеҥҥэ уонна президентэн турар. Ити үс нэһилиэк киллэрин диэн, ону биһи уже дьоммутугар сэргэбитигэр уже тиэрдэн турабыт. Ол баар саама хомолтолооҕо диэн билигин биһи тугу да этэрбит суох уже бына билигин бу ити туох хайдыы программата кэлим хайдыы программата утилизис буолла биһиги уже ити түөлбээн олорор омуктарбыт табаһыттарбыт кыайан ити программа хапсыбат быланньаа киирдэ. Арктика программата 2020 сылга дылы былааннанар. Биллэн турар, үгүс үп бу хайысхаҕа кутуллара саарбахтаммат. Онон да киин, Илин эҥэр уонна Бүлүү бөлөх улуустара үбүлээһиҥҥэ сүттэриэхтэрин сөп балаһыанньата буолара күүтүллэр. Ол бар бээ буолла, холобур, хаччы таһыгар хаалан хаалыахпытын диэн халааччы барда куттанар. Ол иһин биһи холобур бу кэнники сылларга наһаа хуол иис алдьанан эбит. Наһаа ардахтаах дьыллар кэлэннэр тоҕус нэһилиэктэрбит үрдээх ыарахан билин училыта будут труднодоступные населенные пункты диэҥҥэ биһи киллэрэргэ билин үлэлэһэ дьабыт. Ол аата кинилэр ойуччу көрүллэннэр бурдуктара, бурдукталара, тойдоро барыта оннук бэриэт хааччыллалларыгар биһи үлэ-хамнас ыытаадьабыт. Сэбиэт көрүүтүгэр турбут өссө биир вопрос бюджетка нолуоктан уонна нолуогу таһынан киирэр харчыны хомуйуу тула буолла. Биллэрин курдук муниципалитет нолуоктан 30 бырыһыанын нэһилиэк 10 бырыһыанын бэйэтигэр хаалларар. 60 бырыһыан уопсай хааһынаҕа киирэр. Манна этиллибитинэн сорох улуустар былааннаммыт үптэн отучча эрэ бырыһыанын хомуйаллара билиннэ. Итиннэ биһиги бу муниципалитеттар олохтоох бэйэни салайыны интэриэспит эмиэ баар диэн билигин үксүбүт үрдүк дотация олорор оройуоннар буоларбыт. Ол иһин биһиги интэриэспит диэн бу миэстэтигэр бу самый сүрүн дохуопу биһиэни подоходный налог буолар. Биһиги бу бюджетный кодексы уларытыы киллэрэргит буоллар диэн этиини элбэхтэ киллэрдибит. Ол гынан баран күн бүгүн пока кыаллыбакка турар. Муниципалитеттар сэбиэттэрин мунньаҕа сарсын салгыы салҕаныа. Манна сүрүннээн социальнай-экономическай сайдыы боппуруостара көрүллүөхтэрэ. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.